phatarni borok phaiwi huji rilangkha. Chini kok kaisa, oro miyao je borok rok BJP no hamjagwi join khlaikha, kaham kok. BJP no hamjagwi thangkha kaham kok, gonotontro raida o gonotontro no hamjak thangkhe abo hai khlai thangwi mano. Kintu kaisa bai kaisa aphai khlaiwi walainani ba walainani bagwi naituknani abo chaya. Tamo hwnkha kai, nwng ani dabino support khlaiya, nwng ani dabino hamjakya. Phiya ang o kok sana muchungo je TTAADC ni dabi 1967 ni simi sanmang sanmang 18 bochor ulo se thangwi manaio. Hwnkhe chini o dabi no je borok chwng thansa baksa khlai tongnai chwng sannai. Norok sanna muchungliya, BJP to Tipraland state sanya, Greater Tipraland sanya. Haiya deba? Hwnkhe sanya hwnkhe nwng sanya bai thangnani muchungkha khe nwng thangkha kaham kok. Kintu je bororokno, je bororok Tiprasarokno mwthangnani bagwi, Tiprasani odhikarni bagwi, Tipra Mothao tongnairok, Tipra Motha khlai tongnairok, borokno ta kebeng. Karon tamo hwnwi ba bo, obo kebeng kha hwnkhe, chini dophano chwng mwthangnani hinwi samung tangmani, obo chwng bai chwng se kebeng lainai, chwng bai chwng ta kebeng di nwng tamo wngwi nwng BJP thangkha, nwng sabka saath sabka vikas ni khorangno uansukha.